Sa mga pangenot na bareta, pulis sa syudad nin Legazpi gadan kan pagbabadilon, lampas kabangang milyon pisong kantidad nin illegal na droga. Narecover sa syudad nin Legazpi, lalaking nagpabistong miyembro kan PNPA arestado. Asin albayana angat sa International Mathematical Olympiad sa Thailand. Maray na hapon, Miyerkules, Abril 5, taong 2023. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Lampas kabangang milyon pisong kantidad nin illegal na droga na kumpiskar sa nagpositibong operasyon sa syudad nin Legazpi. Ang bilog na detalye sa report ni Carmelo Balya. Dain na nakanigarpaan 43 anyos na babayi na target kan operasyon kontra droga kan PDEA Bicol sa Barangay Puro kan syudad ng Legazpi, Lunes, Abril 3. Binisto ang suspect na si Presi Villar Butaslak, residente kan Parang Marikina City. Pig-validate ini. Igwa man ini kay mga previous incidents na konektado ang tawong ini. Doon man sa sarok na nadakopta ka. So medyo nagkaigwa kay information na malaog sa sa AOR ni Agent Miguel kung sa inyo ni pig-confirm na din pigkasaninda itong bypass operation. Nakumpiskar sa sospek ang 100 gramo nin pigtutubod ng shabu na nagkakantidad nin sa 600,000 pesos asin sadit na brown paper bag. Binaluwas na bako lang sa hindi sa sa Ciudad Legazpi ang naging area niya. Nadaman minsan sa Tabaco, nadaman minsan sa Camarines Sur. Actually, taga Camarines Sur siya. Nakatuwang man sa nasabing operasyon ang Legazpi City PNP. Napag-araman man na taong 2013 pa naging drug courier ang sospek. Sa presente, nasa kustudiya na kan otoridad ang mga nakumpiskar sa sospek na katalaan man na isangat ang kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Lalaking nagpabistong miyembro kan PNPA arestado. Detalye sa report ni Ann Imperial. Arestado ang 19 anyos na si Arman Sirilla kan Barcelona, Sorsogon matapos na makuha sa posisyon niya ang sarong kalibre 38 badil alas 8:15 nin Banggikan, Abril 2. Sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nagpaabot sumbong sa otoridad dapit sa presensya kan suspect sa hampang nin sarong bar sa Barangay Macabog, Sorsogon City, bitbit ang nasambit na kalibre nin badil. Huli kaini, tulos man na nagresponde ang intel operatives kan Sorsogon CPS kung saan naaktuhan pa ang suspect. Napag-araman man na bako lisensyado ang narecover na badil sa suspect na personahe pa naman kan MDRRMO Barcelona. Magin sa Facebook, nagpapabisto man subuot ining miyembro kan Philippine National Police Academy o PNPA kung saan may mga pigigibo man subuot ining panraratak sa hanay kan PNP. PNPA graduate siya. Tapos ang rango niya ay colonel na. Ikaso, graduate siya 2020. Tapos, yung mga batch ng 2020 ng PNPA, mga police lieutenant pa lang naman yung rango. Yung pakilala niya, colonel na. Apwera sa bako lisensyadong badil, nakuaman sa suspect ang sarong itom na holster, tulong bala nin kalibre 38 badil, magin ang cellphone ni Sirilla na igwang mga sticker kan PNPA. May mga tao po na nabiktima po kang nasabing tao na kung sa nadakupan si badil na wala pong rehistro and sabi po ay nagamit ini o sa pag-extort kung pwede po dito magduwa-duwang mag-report po digdi sa Sorsogon City Police Station. Sa presente, nasa kustudiya na kan pulisya ang narecover na badil magin ang suspect na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Para sa mga baretang tatak Bicol, An Imperial, Bicol University intern. Mga paso na ipuprosesyon ngunya na Semana Santa, handa na. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. 9 na taon ng kamarero ang pamilya ni Nanay Zena Datun kan Bigaa, Legazpi City, magpuon kan mag-ataman da asindanin paso, mas naging magiandaan buhay kan sa indang pamilya. Ngunya na Semana Santa, excited man siya huli tapig tutugot na liwat ang pagkakaigwanin prosesyon. Katunayan, sibot sinda nguyan sa pagsamno sa karosa, asin pagpreparar kan susuluto na gubing kang ataman nindang paso na si Santa Marta nakabali sa ipoprosesyon alas 6 ngunya na banggi. Sinda, araman naman hinda yan. Ta siyempre, sa kahaluyan na may mga alaga sindang santo, igwaman sinda kaya ng mga experience na gari memorable. Sa banwaan naman kan Bakakay, saroan paso ni Nanay Herminia sa talaga namang handang-handa na sa gigibuho na prosesyon ngunya na pagkabanggi. Istorya niya, 6 na taunan ninda ining panata kay Jesus Nazareno na mas nagpararom pa kan sa indang pagtubod sa Diyos. Para sa kuya, siguro gabos man sinda araw kayo ang pigigibo ninda na pigataman ninda ki husto, tapos pighandaan man talaga ninda. Apwera sa kasaributan sa prosesyon, ang mga paratindanin kandida sa parehong banwaan, wala tuo naman. Saro na dyan si Nanay Elsa. Dapat talaga sa prosesyon may darang kandila. Tayo ang garong simbolo kan, so liwanag kan baga, pag kay Isos. Sa ibong kaini, padagos ang pagirumdum kan simbahan sa mga Katoliko na daipakakampante urog lang yaon pa ang humakan COVID-19. Ugaliun ng giraray ang pagsunod sa health protocols. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Pulis sa syudad nin Legazpi gadan kan pagbabadilon. Asin albayana angat sa International Mathematical Olympiad sa Thailand. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Pulis sa syudad nin Legazpi gadan kan pagbabadilon. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Duguan asindain ng buhay
ang sarong lalaki kang pagbabadilon sa tinampong saop kang sityo agna kang barangay Humapon, Legazpi City. Binisto ang biktima na si Police Staff Sergeant Abel Sibilla, 41 anyos asin aktibong pulis kang Legazpi City. Base sa investigasyon, pasado alas 6 ning aga kang mangyari ang insidente. Lunad subot kang motorsiklo ang biktima, kan bigla na sa ng pagbabadilo ning apat na dai panabibistong persona. Mabuot na tawo, asin responsableng padre di pamilya kung iladawan kang pamilya ang biktima. Kaya maging sinda, bigla man sa pangyayari, day man subot inining kaiwal, kaya maging ang pamilya. Blanco pa sa pagkakabistokan mga sospek. Kung si Seman po ang tagibo ka ini o sa kuyang bayaw, sana po maira ka man sa pamilya niya. Araki yung pabon sa iyong mga agi. Sana makonsensya ka man po. At aday man po expect araw ko at mangyari sa iya. Mabuot man po ining tao. Labisang 200 metros na ang rayo kang harong ni Sibilla sa lugar kang pambabadil. Matapos ang insidente, kinuha pa kan mga sospek ang bagkang biktima laog ang badil kaini. Asin marikas na nagdulag lunad kan sarong tricycle. Sigun kay punong barangay Benhor Ariola, nanong tara na subot ang presensya kan mga persona. Pasado alas 4 pa sana ning maagahon. Sa katunayan, nakaulay pa subot kan saro sa mga residente ang mga persona. Arugon niya, no, ang base sa mga paghapot-hapot ko man, may mga nagtambay na daydigding mga atabon ang oras awat. May nagtambay na. So iyan ang dapat na maging ang mga residente ta mapagmatsyag ng God. Dugang pa ni punong barangay Ariola, inina ang panduang insidente ning pambabadilgadan sa saindang barangay. Residente ko lalong-lalo sungo niya na nangyari kung igwa na naka-witness o nakahiling sa mga may tagibo ka ni, pwede man na kumontak sa kuya para at least maibanan tapaduman sa tamang sa pag-iriba ka ni na maimbestigaran na makuata kung sisay ang tagibo, ma-identify tanangan. Sa presente, pinasairarom na ang bangkay ni Sibilla sa autopsiya. Mantang padagos naman ang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa pagkakabistukan mga sospek, asin sa motibo kang krimen. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki erido kan malubong nin buhay sa pigkakalot na daga sa Banwaan kan Malinaw. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa video na ini, mailing ang pagresponde kang residente sa sarunindang kabarangay na nalubong ning buhay sa pigkakalot na daga sa barangay Hunop Malinaw, Albay, pasado alas 5 ning hapon kan Domingo. Sigun kay Police Major Christian Brual, hepe kang Malinaw PNP, tulos sindang nagpasiring sa lugar kang maresibi ang impormasyon dapit sa nasambit na insidente. Nakatuwang maninda ang MDRRMO, asin ang personalis kang BFP sa pag-rescue sa biktima. Possible na malambot na yung lupa dahil nga po katabi na halos ng dagat. Dumubog po siya tapos natabunan po. So maraming nakakita, meron kagad nakakita kaya po kapag naipagbigay po alam kagad sa mga otoridad. Sa impormasyon, nagigibo ning bomba kan sa iyang tugang ang biktima. Kang nasa labidjes piye na ang rarom kang pigkakalot kaining. Bigla na sa nang ruminasay ang daga na nagresulta sa pagkakalubong kaini. Maswerte naman na na-recover tulos ang biktima na kung mahalo yan pasubot, posibleng ikagadan man kaini. Inabot na ng mga 5 to 7 minutes po yung retrieval kasi nga pagdating doon mabilis yung kilos ng ating mga rescuer. Tapos po tumulong na rin yung mga residente ng Barangay Hunop. So naging mabilis po yung response no, immediately nahukay po kagad. Naiangat yung tao, nabigyan po agad ng first aid. Magigirumduman, kang nakaliis pa sa ng taon, kan may saruman na persona ang nalubong maning buhay, kan magpurbar man na magkalot para sa ikukonstruer na bomba. Sa presente, nagpaparayray naman ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Albayana angat sa katatapos pa sa ng International Mathematical Olympiad na ginibo sa Thailand. Detalye sa istorya ni Miriam Manalili. Tunay
Dunay talagang basta Bicolano, Oragon. Saro sa makakapagpatotookaan ang 14 anyos na si Shena Belke, Campanal, Tabaco City. Ang bronze medalist sa katatapos pa sa ng Thailand International Mathematical Olympiad o TIMO na pigkondusir kan Abril 1 sa Pattaya, Thailand. Si Ke ang saro sa apat na pambato kan Tabaco National High School kung saan siya ang sulamenteng pigpadara abroad. Sigun kay Shenabel, dakulang onra ng God ang pagkakagana niya sa kompetisyon. Bako kaya sa nadaa sa diri niya ang pigre-representar niya kundi maging ang nasyon. Urog na ang pinagikanan niyang rehiyon, ang Bicol. Istorya niya, mathematics daan pinakapaborito niyang asignatura. Bako manda ini ang primerong beses niyang pagbali sa dakulang kompetisyon. Nakapag-compete naman da siya sa China kan siya nasa elementarya pa. In the first place, voluntarily po. Kapag nakapasok ka po, voluntary po. Tapos, i-review ka po ng school. Tapos, kapag nakapasok ka, then, pwede ka mag-proceed sa finals. I usually study po every night. Yung review na binigyan. Every after, if nasa Thailand po yung question, every night, nag-aaral po. Binabalikan ko po yung reviews po. Grade 9 student na si Shenabel. Anayuli niyang onra, pigdededikar niya mandaa sa iyang pamilya asin sa mga coach niya na nagtiyaga asin nagtubod sa kakayanan niya. Aminado man siyang bako madali ang naging paghahanda niya sa nasabing kompetisyon. Urog pang pigsasabay niya ini sa iyang pagklase. I wasn't expecting na makakuha ng medal kasi po, yung task po talaga was really hard. Yung sa actual competition. Then, syempre, pressure din kasi ang daming katabi, like from other countries din. Proud daddy naman si Daddy Joel sa naabot ni Shenabel. Actually, kahit hindi manalo, proud pa rin ako sa anak ko siyempre. Kasi ginawa naman niya yung best niya lahat. So far, nung siya, kasama rin ako, nung compete siya sa China, naka-bronze din siya doon. So, sabi ko, kung gusto niya i-pursue yung ganitong klaseng competition, sabi ko, aral ka lang mabuti. Asigurasyon niya, yaon pirmian sa indang suporta kay Shena. Sango niya, nakauli na si Shena sa indang residensya asin balik review bilang paghahanda sa online heat round kan Philippine Mathematics Olympiad na gigibuan sa Abril 9. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Asinyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!